mayambu ahan maktada warina chongi maikaidagi ikok nonna taran opjari ekhona ngasi su amuk puru galaksari ekhona thajarak puwarida maning thungde korakle nipan suba saru ngasi gi nipal suba saru asidana wari asina kari haning liba kari oiriba habado mayam punna mangna wari asi amuk taminarasi haujuk tabirasi maning thongde korakle nipal suba saru khura chawbo hajikti makhoi mayam thadokna chakre matam madusu फनाम थेंगलबने अदुम सीरग लेब मतमददी मखोय अहुम मरी अदुदी कन्ना कन्ना हौना हौना कबले खुरा जाबु बतोयना कौरे अदुबु सीरब मी अमना करमना पाखुम पिरकनी मनाक नकप अदवायददी नुक्सिचु कन्ना कन्ना सिट बहौरे अदुगा अकोयबदा हौरिबा उवासिंग अदुसु फरा फरा हाइरे नोमले खुरा जाबुना सीबगी दमक माबु सनरम लाइसिंग अदुना हराउरिब्रा नुंगाइरिब्रा हाइबदुसु खंगदे ngahakting leragadi mapabung ado tamna thangdorakle aduga makhoina mangolda thalame mangolda thamlaga makhoina tengthaba kapgi khunjal sing adu taba matamdadi yumthangnabda leirba mi sing adu su kaidorobun haduna chichinaraki makhoina chichilak matamdadi khura chawna sirga leirambado makhoi pungangakki thajab sungam kite karino kamdona leitribun haduna yumthangnabagi mi sing aduna hange adubu aseng sing adudi makhoi kadi bithai doktre malak naduna siben haduna makhoi na khumle yumthang nabagi mising adusu adum thajare numidang adudi matam naga thengmanina karam na poloi gani yumthang nabagi mising ayamba pau chele mi leitre haduna adum na haibadagi lekai adugi mi phanayamna makhoi yumda lakhe aduga numidang duma makhoi puna leiminakhi lekai adugi mi ayamba su khura chawbana lai sanaba hello sanabana singba kaya tawbado loina khange khanglabasu ngasi mahagna leitriba sidi adumna laising aduna hatpani habadi makhoisu thajaba ngamlamde aduga yumgi bising aduna su haidoktabanina kasum khangde numidang duma makhoin asum sanglingai pendaba nuaitaba kaya aduna de samu nando amadi ning themde tengthare kable pabung nang chakrabadi ekhodi kanagal hewgani ekhodi pigliba ngangактani karigino nangna sumna tawriba nang lao nang halako haduna di samuga nandogadi pendaba ningamdaba kaya aduna adum kable marak ningthem su kauri mama karigino ekhoi mu thadoktuna challiba ngasaida natra ekhoi wari sanaramba ekhoi wari kaya ma hainarambado nangna sumna tawriba se ekhoi thajaba ngamde nang lao mama nang laktrabadi aigi mama di kanada kaugani haduna ningthem su nuaitaba kaya aduna adum kable matamsu asum thengjilagle pung ahum lom tasilak badai dagidi mangol sangliba bising adusu ngyaktang pothanaramme aduga samu khoinan do khoichu ngyaktang tumtharamme asumna tumtharingai matam asidane nandogi mangda magi mapapang adu lakle aduga bacha nupada asumna hairamki ibungo nakhoidi yamna wahuragane aina sanadam laising ado losilamdre aduna nakhoini yumda leiba matamda nakhoida awaba kaya amati soidana thingnaragani nakhoina engona tattana haiki lai sanaba losillo asumna tawgun haduna tattana wa kaya am haikibado aina thawsakidabadagi ngasidi asumna thokpane adubu aidi nakhoi mayamgi baraktagi yama lapma leire nakhoina karamni hingogani khando matamda ipadi wabana yadre ai lifam khangdre haduna nandogi mangda mapabung adu laamme nandona amuk magi mangudu hange babung adu de haibiramu babung sanadam laising ase matau karamu singani nacha da haibiramu nacha na pakthona batau jage adumna hairakpada mapabung adu khumme ibungo masigi wakal ase nang tawgi haduna khangano aduga nang lusin basungam loi yamna wagani karigumba nang lusin bahida batarbadi ngasi aina awaba taribase asuma nahaksu takibiyai aduna hayeng egi thoram silor bu matungda nakhuina leiribi inkolase yon thoklo aduga nanegi manakta inkol lama leirega nakhoi puna nungain hinglo wahaidu tabada nando diyade babung na thalamba inkolase ikuna thadolaga charpadi aisu pamde aseng mani babung nasada haibidam matau karamulu singani mukhoina amukhanna mafam sida laktanaba kari tawgadage habado babung na fajana haibidamo adumna
Nandona toina magi bangududa gangjabadagi kona thangdadi mapa pungodun haire phare ibungo nangna thona phana adumna hairabanina ipa hairamge adubu yamuluba thapakne ngambari yengo karigumba ngamba tarabadi matungdadi masiga thabak ase amuk tawgi khangano aduga amuk hanna sanagi haduna su khangano ai haige munna taro ngasigi ahimsina ngalaga aibu poloiba matamda aigi khu kangi saru masel ama lokthona ba hayo aduga saru masel ado nangna thamjillo aduga aigi paksi manungda larik khara leibane larik sing adugi marakta taibang thawai ko ba larik ama yawbane larik adu phajana paw adugi manungda tawgadaba pangthokadaba thabuk kudimak loini yawbane yam chakhina tawgadabane thaba adu taw matamda aigi saru adubuna phi angoba masel amada phajana jumsillo aduga nangi tabaka tham aduga hayeng nangna mokhoibu ko bu matamda magi lairon sing ado phajana solo soibi yaba natte aduga mokhoibu lusinda honaba matamda di tha makai tha mak changchangani nangna ngamgani harabadi phajana taw adubu nangna ngamgani habase aidi thajaba khara wale nanga thabak do bu matamda nasada akiba phawbu yade thawna legadabane kiroidabane adubu nangna mokhoibu lusinda pame hadanasu nangi namana yarakani habsidi ai thajaba ngamde adubu yengo asumna hairamlaga khura chawbana mangda lalamliba magi thawai adusu phum khangdana mangkre adumna mangkibadagi nando tabna misinglae mana misingla kumatamdadi mi ataidi loina tumnarame tabna hogatuna mapagi asibak changadug manakta nando phamtai phi kumsilliba mapagi maithong adubu tabna hangdoe mapadano sini yelaga nandona haire babong hojik nangna hairamliba aigi manglangi wahai sing adubu tasengna ma achumbra aduna achumbu oiba tarabadi ai soidana ma tawgane aina soidana ma ngamna ba pangthokani babong aisu samu pangal chawre aduna aina ngamba makhaidi aisu tawgane babong lusin ngalamdaba babong na maithi ki bathabak ada nasana soidana pangthokani asumna hairaga mapabu konjaraga nando kable ngaktang leregadi tumnaramba ataisu mitsingnaragle teng thaba kappal lawbi khunjal kaya amasu tab horagle asumna sum hokibana nongalakpadagi ningthemgi yungi misingsu pau pikiduna hojikti magi mari mata sagaina tegi mi kaya amasu punna tillare ayukki pung nipalom tarakpadaida khora chawba poloibegi puthoragle mapana hairamagi matungina poloiba matam aduda poloiba yawriba mi amada nandona phajana haijare magi babongi saru masel amatangdi lobiyu haduna saru masel adusu khu kangi saru masel ni haduna phajana haiki asumna hairamagi matungina kana khangandana poloiba yawriba nupa aduga nandoga banaraga hojikti mapabung adugi khu kangi saru masel ama lona loktu halamme madugi saru masel aduni nandona pai horiba mana thamjil horiba numitugi numidangi matam yawre ningthemgi mamaga mapagasu yumda mi lehukte haduna numidangi matamdadi mayumda hanki leikaigi mi kharadi makhoina numidang tuma matamda akiba phawgani haduna makhoi mangolda tumduna ahing lekpa yawki aduga ningthem khoi samu khoina imungda tumme khura chawbagi nupi dudi numidangi matamduda adum kaple ningamdaba pendaba kaya amana masada yomle aina haijabasing adu yaramba tarabadi asumna tholoi ko haduna adum teng thare macanu pa samuna mama bu theme siriba kusi adudi tasengna mapendabana numidang tumma matamdasu makhoi kiri pakalle atopa lekai gi mising amadi mioi kya aman hanglalabasu aseng mathodo adudi makhoina haidokkiba natte mama adusu matomba tumba kibana samu puna tolamme aduga asomdana saksang mayada leidiba kaadudana ningthem amadi nando makhoi ani tumlamme numidangi pung 13 khara helaba phawbada mangola sangliba mising adudi thaumai thandana se sanarag leiramme makhoina sumna leiringai ngaktang leiragadi sumang lomda kanagumba ama yamna kana senkibagum khunjal takhi makhondo tabada se sanaramba nupa amadi karino haduna tung halaga yengi
कसम लेबु उदे महंगना थांगनाबद फंगलिबा मिसिंग अदुदा असुमना हंगे हौजिक मखोल अदुबु करी मखोनो नखोइबु ताहौब्रा अदुमना हाइरकपदा नुपा अमना मखुमे ए कसम ताहौदे नंगी वखल ओरमगने नुपा अदुम हाइरे अइगी वखल नत्ते करीगुम अमखक चेनखिबगुम अइना मखोन ताबने अमना हाइरे हेरा इबुंगो मीबु सिरबदी खरा तमनबा हाइबसिदी मसाना ताबने असिगदमक्ता नत्रो अखोइना संगलिबसिबो कानदसे चे पाइखलो असुमना हाइरगा चे सनरग लेरी हौजिकी नुपा अदुदी करीगुम मखोन खरा मसादा ताखिबदुना चे थिन्ना थिन्ना तुंग हलग येंगे ngahakta phauba mahaki masa adudi tumina leiba ngamde jingnaba kaya amadi masada sum phaure amukasu tung halaga yengle asumna mani intro kumatam dadi sangoi manak aduda karino khangdaba amakhak tamna tamna lembugum chatpagum tawre posak adudi migi mawang matawne adumna lengmadu ubadagi chethipudu leble aduga thangnabada leiba mi amada chedu piraga magi manaka thamliba तोसलाई तो पादुना तबना कापसिल्ली हे कापसिन बगदी तांचप चानना माइमा पादा काबलुर माले इरंग लंग ममित अनिखक मंगोदी थोरए मतवदु उबददी खंगौदे मखुत पाइरम तोसलाई अदुसु मखारा ताखरे अदुगा मखोइना फमलिबसिंग अदुगी मरक्ता संगचिल्लदुना मसापो मथक्ता निलग लेरे अदुगा मखुत थिल्ले मागे मतवदु उबदा फमलिब तैन हंगे कदोरे नंबु कदोरे गहतुन हंगे मखुद अदुना थक्ता निलग थिल्ले येंगुतो कइनोम लेरे तो हदुना मखुद थिल्ले मांगना दुना हरकपदगी फमलिब मखोइ अतैसु करि लेबुना हदुना संगोइ तमनि येंथोकिबा मतमददी मखोइसु उब फंगले मीगी मूर्ति मानबा अमखक संगोइ अदुगे नाकल्ला तमना चखिबदा मखोइसु उरे मतवदु उबदा मखोइ म्याम पुना हाइरे ए असिदि करिनो मीरो लाइरसिबो नुपा अमना मखुमे ngaiko wakana ngana gomse mase midi oramoroi lai oramgani khura chawba leikidabagi magi thawai do lakle bazalla asumna mi sibase thawai lai haina bane aduna yumsike koibada koina jat poramgani amukta changlagi yengsira adumna hairakpadadi akiba mani ne kumle kaino nakhoibu ngawrabo masi lai oramlebadi kamdogane changumse tumlesi aidi hayendegi tumba yawroroi amana makumme hera nupa mandaba kadai toslai to piro ayumukta kabaga yenge asumna hairaga toslai to tamna kapsilaga yengo matamda satpatani uriba tung halagadi yengthorakhiba leite nupa dun haire pare ma sat krachno chumme khura chawbagi thawai orumgani kasum khalunuse ngahitang sanasi asumna ma hairaga se sananaba tawre ahan ukiba nupa adudi kibana leipam khangdre sanaba khudingi tung halaga yengle ngahitang leiragadi amuksu yena kha adomda kanaguma amakhak tamna chatpagum tawre makhondu tarakpadagi amuksu haire yengutu makhol amsu tare kari makhona sina asumna mak tarakpadagi makhoi punna yena kha romda paktaraga yenge matam adudadi makhoina meksina uba phangle masammana ipa phaba phattaba lai ani khak sanglaba makul ani edo makhoida kutkatuna kor'e adumna korakpadadi makhoi punna hojikti akiba bakat pakaya ma phawkiduna mangol kachiladuda yamna hawna lawduna leire makhoina adumna lawrakpada manunga tumliba nando khoi samu khoidi kaimata taba natte makhoidi isisina tumle asomdadi mangolda leiriba makhoi khara adudi kibana yadre kiba henkiduna makhoi amatasu wangang mathonadre mangol kachel aduda phi kupsinduna tumina taselaga lerame ngahaktang ledagadi kaisum torakidre kaisum lakidre asomdana makam dawdi saksang manaka tumliba nando amudin themi kamanakta tamna makhoi gi phalang aduga nakanda thinba hore aduga handakti khonjel thokna koubu chore khonjel adumakti nupara nupira habadi khangde yamna pikna nason pikna korakpani ningthem nando thong hanguse maning thongda lao ekhoi na khoi bungai ri
maning thungna lao asumna hanjin hanjin korakpani asumna toina tamna korakpadagi nando su ning thiamsu tamna mising kuma tamda kauri bu kunjela do tare aduga phaglang mana aduda chu tamna thilli khole thong hango maning thungna thoro nakhoi bu ngai ri thoro asumna haduna toina kauri mayambu aroibada amukana khurum-jari khudong chadaba amadagi ngarang di wari thaba ngamkidre masigi damak ngakpigani